Ve ce che mi à fat viodi Adonai Signôr, un zei di pomîs di Istât, e disè: Ce viodistu po, Amos? O rispundei: Un zei di pomîs di Istât. Alore il Signôr mi disè: E je rivade la fin pal gno popul Israel, no passarai plui di là par lui. E in chel dì a berlaran chês che a cjantin tal palaç, sentence dal Signôr, un stragjo di cadavars butâts ca e là. Taseit! Scoltait cheste, vualtris che o tibiais il puar, fin a fâ sparî i piçui de tiere. Disint: Cuant passaraie la lune gnove par podê vendi il forment, e la sabide par podê puartâ fûr il forment, scurtant lis misuris e ingrandint il ciclo, e doprant staderis falsis, comprant i biâts cûr arint e il puar par un pâr di sandui, par podê vendi encje il scart dal forment? Il Signôr al à zurât pe supierbie di Jacop: No dismintierai fin tal ultin nissune des vuestris voris, no trimarae forsit par chest la tiere, no fasarae corot dute la sô int? Si alçarà come il Nil dute interie, si sglonfarà e po a tornarà a colâ jù come il Nil dal Egjit. E al sucederà in chel dì, sentence di Adonai il Signôr, o fasarai lâ jù il soreli in plen misdì, o fasarai scurî la tiere in plen dì, o tramutarai in corot lis vuestris sagris e dutis lis vuestris cjantis in lament, o fasarai peâ cul sac ogni ombul e rocâ ogni cjâf. Le fasarai diventâ tant che un corot pal primarûl e sô fin tant che une dì di marum. Ve, a stan rivant zornadis, sentence di Adonai il Signôr, che o mandarai la fam su la tiere, no fam di pan né sêt di aghe, ma di scoltâ lis paraulis dal Signôr. E laran clopant di un mâr al di chel altri, e di tramontane a soreli jevât. E laran torzionant par cirî la paraule dal Signôr, e no la cjataran. In chel dì, par colpe di sêt, a laran denant daûr lis bielis fantatis e i fantats. Lôr che a zurin par colpe di Samarie, e van disint: Par vite dal to Diu, Dan, o ben, par vite de strade di Bersabee, a colaran e no tornaran a jevâ sù mai altri.